Nomor ini ya. Haddatsani Abdul Muhammad ini. Sing wonten dari sini ya, nomor ini. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Abdul bin Muhammad. Mun kepake iki. Haddatsani Abdul bin Muhammad. Sami'a Rauh bin Ubadah. Haddatsana Sa'id bin Abi Aruba an Qatadah taqal. Zakara lana Anas bin Malik an Abi Talhah. Zakara nyebut atau nyeritakno lana maring kita sapa Anas bin Malik. Sapa Anas bin Malik niku candhalane Kanjeng Nabi, sahabat sing dados candhalane Nabi. An Nabi Talhah sing Abi Talhah. Anna Nabi Yahweh saat temen Nabi ini Allah sallallahu alaihi wasallam amaro iku perintah sapa Nabi yauma Badrin ing dalem perang Badar. Ketika perang Badar, Nabi nutus di arba'atin kelawan wong papat wa isri nalar 20. Apane rojulan wong lanangi min sona di Quraisyin. Saking tokoh-tokoh Quraisy. Ini jelas wonten Abu Jahal, wonten macam-macam. Faku difu mongko den buak sapa sona di Quraisyin. Mongko den buak atau dicemplungno sapa sona di Quraisyin fi tawiyin ing dalem salenge sumur atau jerone sumur min atwa ibadrin sange propro sumur Badar. Sifate sumur khobisen kang elek muhbisen tur ngelekno yo elek yo mari wong liya elek. Wa kana lan ana apa saan ning amrul waqi'ah kejadian sing terjadi. Iku ngene, iza dzara nalikane menang sapa nabi ala kaum ing atase kaum. Aku monggo jemeng sapa nabi bila arsoti kelan terase kaum iku atau teras pelataran sing napa kemenangan iku salah satu layalin ing telung dina. Tapi falamakana mong semangsane ana sapa Kanjeng Nabi di Badrin ing dalem perang Badar. Al-yaum as-salisa ing hari ketiga sangka kemenangan utawa hari ketiga sangka penaklukan tiang-tiang kafir. Amara mongko ngutus sapa Nabi biro khilatihi kelawan tunggangane Nabi. Fasyudda alaiha rohlaha maka den cancangno alih ing atase rohilah ing perbekalane rohilah. Selama sama kono liru maku sapa Nabi wa tabalan anu duwe ing api sapa ashabu pira-pira sahabat Nabi. Wa qalu lan padha berpendapat utawa ngira sapa sahabat manura utawa manara yang toliku ila liba di hajati. Manara utawa manura ora den weruhna kita ora dingerteni kita yang toliku ingkang budalan sapa Nabi lalika di hajati kecuali krana hajate Nabi. Hatta komasi go jumeneng sapa Nabi ala syafatir roki ing atase bibire sumur. Sumur sing dingge nyemplungno tiang-tiang kafir Quraisy. Ini sumur teng Badar. Ya Badar mun kawasan Madinah. Hanya lebih dekat ke Madinah dibanding ke Mekah Badar. Ini perang yang paling terkenal. Faja'ala mongko tumandang sapa nabi yunadihim hale udang-udang sapa nabi to ingkang nyeluk-nyeluk sapa nabi him ing kufar bi asma'ihim kelawan jeneng-jenenge kufar. Jeneng-jenenge tiyang kafir sing pun mati diceluk wa asma'i abaihim lan jenenge bapak-bapake wong kafir sing wis mati. Ya fulan bin fulan wa ya fulan bin fulan. Ayasurrukum annakum ata'tumu wa rasulah. Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Wa ya fulan bin fulan ayasurrukum ana ta nyenengna kum ing sira kabeh. Ayasurrukum ana ta nyenengna kum ing sira kabeh apa annakum sak temene sira kabeh. Iku atok iku taat sira kabeh. Taat maknane nurut. Kowe nurut Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Harusnya kalian tuh seneng saiki. Umpama kowe iku zaman ning donya taat ning Allah lan Rasul. Fa inna mongko sak temene kita ikut wajadna iku teman-teman metuki kita. Ma ing apa wae ada kang janjeni nek ing kita sapa Rabbuna pangeran kita. Ingsun wis roh tenan saiki lah iki ning donya. Aku metuki hakon ing
janjine pangeranku sing hak. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Fahal wajadtum mongko ana ta metuki sira kabeh mak ing perkara wa'ada kang janji sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Janji mbok petuki haqqan ing hak. Kowe ngomong kafir sing wis mati, kowe iku saiki mesti seneng umpama ketokat Allah lan Rasul. Saiki aku wis menemukan betul nak janjine Allah iku hak. Apa kalian juga menemukan bahwa janji Allah ini apa? Hak. Mungkin kalau terangno. Qal faqala Umar ya Rasulullah ma tukul 5 min atsatin la arwahalah. Ma tukul 5 mestine ora iso den omongi sapa min atsatin pira-pira jasad. La arwaha kang ora ana roh iku maujud lah kedhi atsat. Mosok jenengan ngomongi tiyang sing pun mati. Dawi tiyang sing pun mati, harusnya enggak bisa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Walladzi demidat nafsu Muhammadin kang utawi jiwane Muhammad iku biyadihi ana ing kekuasaane zat. Demi zat yang diri saya kata Nabi atau diri Muhammad ada di tangannya, dawuh Kanjeng Nabi, ma antum bi asma alima aqulu minhu. Ma antum ora ana te sira kabeh Umar tak bala-balane. Kowe sing ijek urip iku ora ana di asma iku kelawan wong sing luweh iso krungu. 5 maring apa wae aku lu kang ucap ingsun minhum dibanding wong kafir sing mati-mati. Kowe sing ijek urip iku ndak berarti kamu lebih dengar dibanding mereka. Artinya wong mati nggih napa? Mendengar nggih wong mati nggih napa? Mendengar. Maka kalau terang lagi, ini kitab Bukhari juz 3, ini kitab Bukhari juz 3, ini Sahih Bukhari juz 3. Wana hati Sahih buat aku ono Sahih ta ora. Goblok engke. Wana goblok ora ono rasa engke. Lah tapi goblok ra engke terus iso opo. Kala dawuh sapa kota ahya humuwa. Ahya maring urip hum ing kufar sapa Allah hatta asma'ahum sehingga maringi pendengaran sapa Allahum ing kufar hatta asma'ahum sehingga maringi maringi ngerti atau maringi krungu sapa Allahum ing kufar kaulahu ing dawuh Kanjeng Nabi sing dawuh Nabi ning kafir Quraisy sing mati pas perang Badar utawa bihan krana meleh-melehno wa tasghiran lan nyepelekno nganggep cilik maknane nyepelekno wa naqimatan lan khale nyiksa wa hasratan lan jai getun wa nadman dan sing sami hasrah nadman maknane sami-sami getun. Mula kula terangno. Haddatsana al-Humaydi wa haddatsana Sufyan haddatsana Amr an Atha an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ketika nafsiri alladzina baddalu ni'matallahi kufran. Gini napa alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi napa kufran. Bukankah kamu melihat orang-orang yang mengganti nikmatnya Allah diganti kufran ing dadi kafir? Wong nikmate Allah tapi ditanggapi menjadi si kekafiran. Qala dawuh Ibnu Abbas hum wa kufaru Quraisy. Dawuh Ibnu Abbas alam taro ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum darul babar. Mereka yang mengganti nikmatnya Allah menjadi kekafiran. Hum wa kufaru Quraisy. Hum utawi alladzina baddalu nikmatallah wa wa demi Allah kufaru Quraisy. Ini wong kafir-kafir Quraisy. Qala dawuh sapa Amr murid Atha murid Ibnu Abbas. Berarti putu murid ambek Ibnu Abbas. Hum Quraisy. Utai alladzina iku Quraisy wong Quraisy. Lah wa Muhammadun de Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nikmatullah. Sing darani nikmat ya Muhammad iku. Berarti alam taro ila Quraisy badalu Muhammadan bi kufrin. Ya, kalau diganti berarti bukankah kamu melihat orang Quraisy yang mendapat Muhammad tapi justru disikapi dengan melawan. Kufran artinya melawan utawi mengingkari. Jadi wa Muhammadun iku nikmatullah. Wa Muhammadun iku nikmatullah. Bahwa Muhammadun de Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nikmatullah, iku hakikate nikmat Allah. Wa halu qaumahum darul bawar. Akhirnya gara-gara itu wa halu lan padha nempatno sapa kufar kaumahum ing kaum kufar ditempatno darul bawar ing omah kerusakan. Omah kerusakan. Kala dawuh sapa Amr anar tegese ditempatno ning gone
neraka. Mergo yauma badrin yaiku mergo mati suul khotimah pas nglawan nabi. Mboten kok nerakane teng yauma badrin gara-gara mati suul khotimah berarti napa teng neraka yauma badrin kejadiane ning perang Badar. Ini kalau terangaken nggih dados niki bulan Ramadan nggih kenangan kula. Terus nenten nggih kula terangno ya. Jadi keyakinane hampir semua ulama niku nuzulul Quran tanggal 17 Ramadan. Tanggal pinten? 17 Ramadan. Ini hampir mujma' alaih. Karena penanggalan nuzulul Quran itu dibarengno mbek penanggalan terjadinya perang nopo Badar. Dan semua ahli tarikh sepakat perang Badar itu tanggal pinten? 17. Mulane nggih tabarruk kalian Ramadan. Monggo sareng-sareng mengkaji tentang perang nopo Badar. Perang Badar niku Nabi diikuti 313 sahabat. Ya bener 313 sahabat. Sing tiyang kafir niku 1000. Berarti genten-genten di 1/3 karena kalau anggap aja 300 kan kalau 1000 kan 3 kali dipatane tiyang nopo kafir. Terus sahabat muhajirin namung sekitar 60. Namung pinten? 60. Selain itu sahabat Ansor. Jadi sahabat Ansor sekitar 240 sekian, benar? 240 karena muhajirin hanya benar 60. Ini ruangno ya. Mulane iman itu ramung itikaf ning masjid ning mboten. Samane itikaf terus ngontak ngantuk malah ora jelas. Tapi lumayan gelem loro-loro. Gelem ora apa? Masjid. Kula tak cerita ya, terus kula wingi pas khole bapak nggih maca perang Badar, terus kula sakniki nggih maca tentang perang Badar lewat hadis sahih. Di kitab sing terkenal tengene sirah niku kalih. Ini niku sirahnya Ibnu Ishaq. Di ora ana kitab sirah kecuali nginduk teng Ibnu Ishaq. Kula ada kitab jenis Sirah Ibnu Ishaq. Kemudian ada kitab-kitab kecil kados Khulasatul Nurul Yakin sing diajarkan di madrasah-madrasah itu ada jilid 1, jilid 2. Niku dikarang kalian tiang namanya Umar bin Jabbar, ini Umar bin Jabbar Al-Khayyar. Niku tiang Kebumen, tapi bukan ngapak-ngapak, bukan Kebumen ngapak-ngapak. Niku tiang alim, menteri pendidikan Arab Saudi. Menteri pendidikan Arab Saudi, tiang alim alama, nggih koncone buyut-buyute guru kula, utawi buyut-buyut kula. Mekah niku menang pemerintahan Wahabi, terus wong-wong sing rondok-rondok Sunni tenanan niku kok usir. Termasuk Umar bin Jabbar. Akhirnya melarikan diri ke Indonesia. Ini uripe nang Kebumen. Jadi Kebumen itu nanti digeni tiang alim sinten Umar. Nah, termasuk barengane niku Pak Budi, bapake Mbah Abdul Qadir Kudus. Nah, niku bapake riyen derek Melayu pas teng Kudus. Bareng sinten Umar bin Jabbar. Abdul Qadir Kudus itu masuk pondok Quran sing sakniki ada putra Gus Abdul, Gus Basit, ana Gus Abdul. Riyen nate napa dadi garwane punya iku lho. Terus Furqah terus garwane Angsal Bahmun Abdul Qadir urip malih teng Kudus. Terus Indonesia niku mulai riyen barokah. Wong alim-alim sing keplayu niku mulai Indonesia. Terus aku lho sing ra roh niku apa dipakani klanteng opo piye ning Kebumen niku mesine ya ora doyan. Niku sampeyan ngerti ya, terus nak ngenang Ramadan, niku nang perang Badar. Terus ora ana barokah perang kaya perang Badar. Mergo didamel penanggalan Quran. Mulane bertawasul niku napa? Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah napa bi ahlil badri ya Allah. Terus tawasul niku paling mandi kalian ashab Badr. Sampai kula niku nyetak gadah catatan piyambak diwanu ahli Badr, orang-orang yang ikut perang Badar. Kalau duwe catatan sak jeneng-jenenge. Termasuk sa'alime Imam Bukhari niku ada satu bab yang di situ beliau menyebut nama-nama orang yang terlibat perang Badar. Nanti sekilas saya bacakan saking beliau tabarruk dengan orang-orang yang terlibat atau yang ikut dalam perang Badar. Kalau terang ya. Terus mungkin kembali ke ulumul Quran. Ini ruang awas nak salah.
ulumul Quran yang dikatakan Quran itu kalamullah al-qadim. Ya ini sing bedakno kita be Mu'tazilah. Kalame Allah Ta'ala niku qadim. Qadim itu maknane ora ana awale. Berarti sekunane kuno. Nah kalame Allah cara ahli sunnah wal jamaah niku madlule ilmu. Awas mesti nak keliru kuaret. Kalame Allah iku madlule ilmu. Ilmu maknane roh. Roh iku pirsa. Jadi misalnya aku muni ngene. Zaidun qaimun. Rumakna Zaidun qaimun. Bahwa Zaid itu berdiri. Ketika Zaid nyata-nyata berdiri, itu namanya urusannya Zaid. Artinya urusannya Zaid itu ya Zaid memang berdiri. Nah, itu urusannya Zaid. Fakta Zaid berdiri itu urusannya Zaid. Tapi ketika saya mengatakan Zaidun qaimun berarti paling mesti adalah saya tahu kalau Zaid itu berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu madrulnya sama. Sampai mengatakan Zaidun qaimun karena tahu kalau Zaidun qaimun. Sehingga cara maknani ahli sunnah kalamullah ya ilmuwah. Kalamullah ilmuwah. Karena kalamnya Allah bila harfin wala sautin. Karena kalamnya Allah tidak usah huruf, tidak usah suara. Lalu kenapa itu dikatakan kalam? Karena madlulnya ilmu pasti kalam. Madlulnya ilmu itu pasti kalam. Itu tadi kalau saya tahu Zaid itu berdiri, mbok saya ngomong tidak ngomong, pasti lisanul hal saya itu mengatakan Zaid itu berdiri. Hanya ini jelimet. Nah cara Mu'tazilah ora Quran itu hadis anyar deh. Jadi Allah itu ngereaksi Nabi ning gone Mekah utawa zaman Nabi Musa itu terbarukan. Alasannya Mu'tazilah ya rada masuk akal lagi geblek. Gebleknya ngene dari Mu'tazilah, Quran itu bakas Abu Lahab itu anyar. Perang Uhud anyar. Berarti Allah memberi komen ini yang ngeteni ana perang Uhud lagi Allah komen. Paham? Mereka sing dikomeni barang anyar berarti kalame yo anyar. Cara pikirane sinten? Nah, Mu'tazilah itu didukung Khalifah Ma'mun terus jadi gerakan massal. Sing ngradarani Quran hadis di penjara termasuk Ahmad bin Hanbal macam-macam. Ini ana sing mesti awas yen ora. Biasane wong khusuk jak pahaman ngono ora gelem. Kepingine ku nak maca sahur, maca ngene swarga. Bar asar maca ngene nganti surup swarga. Mulane tak lawan tenan. Bener ngono terus. Sesuk Quran ora kanggo. Quran di Badar ora kanggo, Uhud ora kanggo. Sing kanggo wiridan barasar sampai maghrib swarga. Yo entuk nok barang mesti kok ora kok swarga to. Enteni ae maghrib e. Awas ya nane atemu. Yo tapi aku kudu ono piye sing model ngono. Yo ono sing nglawan kados kula, dadi ben macam-macam to. Ya, tapi nak sampean takok sing mirip Quran kula, Quran bakas perang Uhud, perang nopo? Badar macam-macam. Anak Quran ngono tok berarti setengah lempir. Ilinge Allah asar sampai isak swarga. Wes sedekah wal azim. Ora usah 30 apa? Anak-anak. Wes ngono ya. Saiki sesuk dina apa, Mas? Coba, sesuk dina. Senane yakin. Ndak niki awas nek. Sing gawe dina Senin misalnya aku, sing nerbitno srengenge ya aku. Dan saya tahu betul nggak akan ada yang bisa menghalangi kekuasaan saya. Terus aku saiki ngomong, mau besok Senin itu jam 5.45 srengenge terbit Kowetan. Engko jam 5.30 surup ning Kulon. Sekarang omongan saya dengan kejadian itu harus bareng apa boleh sebelumnya? Kalau saya adalah pengatur semuanya. Boleh sebelumnya. Karena Allah itu yang mengatur nanti Abu Lahab kafir, juga yang mengatur bahwa Rasulullah itu lahir di Mekah, Madinah, kemudian perang Badar. Allah yang menentukan itu semua, sehingga enggak masalah kalau Allah komennya dulu sebelum terjadi. Toh nanti akan terjadi ala wifqi kalami sesuai ilmunya Allah, sesuai kalamnya. Yang Mu'tazilah cara berpikir geblek. Wong terjadi kok wis diomongno. Iku apa-apanan anggere ngomongno barang hadis ya omongane. Lha iku goblok Mu'tazilah. Alhamdulillah sing anut yo kok akeh. Nah iku mergo goblok ketemu goblok.
Wes goblok maksa wong liya kon goblok. Termasuk Ahmad Rambut dipaksa kon goblok kon darani Quran iku hadis. Kowe rasa dipaksa wes goblok berarti. Rasa dipaksa. Wes goblok. Jadi pentingnya tak terang. Jadi khas ahli sunnah darani kalam wah iku kodim. Meskipun sing dikomentari kadang barang hadis koyok mati ini Abu Lahab, Abu Jahal. Iku koyok aku misalnya komen sesuk srengenge wetan marang ulon. Mesti terjadi seperti itu karena nggak ada yang bisa merubah srengenge kecuali Allah. Ngendikan Allah. Berarti Allah boleh ngendikan barang apa terjadi ila yaumil qiyamah oleh ngendikan fi azalil azal zaman azal. Paham ya? Sehingga ahli sunnah berkeyakinan kalam Allah tetap qadim meskipun madlulnya yang dikomentari itu hadis. Jadi itu ora ana hubungane. Tapi cara Mu'tazilah ora wong sisi komeni hadis yo kalame melok. Jadi omongan Zaidun kok imun yo kudu bareng Zaid pas ngadeg. Nek ora pas ngadeg yo ora oleh muni Zaidun kok imun. Jadi cara Mu'tazilah ora oleh sing wong ngomong ngene. Sesuk srengenge kok wetan marang ulun. Ngenteni sesuk karwane nak ngono lagi ngomong. Ngajak goblok apa ngajak pinter? Enggak, itu omongannya ngajak goblok apa ngajak pinter? Ngajak goblok dari ini, alhamdulillah ada paham saya. Makanya ngaji yang tenang. Ya barang angel raiso itu normal. Makanya wong raiso itu normal. Ya kegeman ngajak wong bodoh. Mereka ngaji itu angel. Orang raiso barang angel itu normal. Mulanya rawalah ngajak wong bodoh. Wong bodoh itu wong normal. Kalau ngaji itu angel. Raiso barang angel itu normal. Ngajak wong normal itu goblok. Paham ya? Menurut bahasa Indonesia itu kacau. Wong pinter banget ya luar biasa. Wong idiot yang di kelainan sekolahnya jenis sekolahan luar biasa. Mana aku darani Gus, alim luar biasa itu susah. Itu luar biasa tinggi. Bahasa Indonesia itu gak jelas. Jadi itu mana? Itu bahasa Indonesia. Ya semua benar sing dia lah. Kita tahu pakar-pakar no. Bahasa Indonesia. Sekolah wong sing duwe kebutuhan khusus ya jenenge sekolah luar biasa. Wong pinter cerdas ya jenenge luar biasa. Jadi bukan kemana ya. Bukan saya yakin ya sampai orang buka-buka ya mas. Dan apa cerita dari suruh apa? Sering ini. Saya mau ngasih saya mau terima awas ya nak salah. Waris ya nak salah. Oh terngono ya. Jadi kalamu itu nak cara ahli sunnah itu padha karo ilmu. Karena madlulnya sama. Orang kalau ngomong Zaidun kok imun berarti dia tahu kalau Zaidun kok imun. Kalau Allah mengendikan seperti ini pasti ilmunya seperti itu. Nah karena Allah itu tidak sekedar ngendikan tapi penentu. Karena orang selain Allah ditentukan oleh Allah sehingga ketika ngendikan pasti titahnya terjadi. Makanya kalamnya Allah adalah kalam bil khalqi, kalam yang menciptakan. Maknanya menciptakan itu ketika Allah mengatakan Muhammad itu sebenarnya sak pasukan menang. Itu tidak sekedar ngendikan, pasti nanti kejadiannya juga menang. Karena titahnya Allah pasti terjadi. Itu beda dengan titah kita. Karena kita tidak bisa mengendalikan kejadian setelah kita ngomong. Paham ya? Tapi kalau Allah kan tidak mungkin. Semua yang terjadi di alam raya pasti sesuai titahnya Allah. Nah, jika ketika Allah mentakdirkan nabinya jenenge Muhammad, Allah nurono Quran niku sangka Allah mahfud ila sama idunya itu sedurunge ana nabi sekalipun ya ana Quran. Wong kalamu iku kodim Allah mahfud. Tapi catetane wis ngene. Jika nabi rong lahir wis diketahui oleh ahli Taurat, ahli napa? Injil. Toh kok ya mesti ngene iku. Toh kok ya mesti. Lah Mu'tazilah goblok. Sama ada cerdas tapi goblok oleh mikir nak Quran ngomeni Abu Jahal, mengomentari Abu Jahal padahal Abu Jahal hadis berarti Quran melok hadis. Jadi Allah itu ilmunya terlambat terus cara Abu Jahal. Allah itu kayak cara Mu'tazilah berarti Allah kayak pengamat. Nah terjadi komen. Sampai wah ya camah tenan Allah versi. Baru terjadi lah itu komen kan kurang bahan. Negara ini ada alam raya itu ilah fi kita mungkin. Ma asoba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an
Nabroha inna dzalika 'ala Allahi yasir. Semua yang terjadi di alam raya ini baik yang menimpa kamu atau menimpa siapa saja, semuanya sudah tertulis di Lauhul Mahfuz. Dan nanti akan terjadi sesuai tulisan itu. Jadi di sini ditulis, kayak aku misalnya gak seneng kok ditulis. Gak sebenarnya pas latihan nyai itu muridnya tak keriting gedung. Oh ditulis. Terus nanti kejadiannya seperti itu. Paham ya? Orang kok bareng aku udah murid keriting terus awal lagi nulis komentar. Oh banyak muridnya urusan keriting. Wah ya kayak pengamat pangeran kok ngono itu. Mutu lah gitu. Orang mutu sih. Lah ya ora deh. Mulane ahli sunnah apa Mu'tazilah? Ahli sunnah. Mulane ahli sunnah itu 72 golongan sing di swarga ahli sunnah tok mergo sing waras. Paham ya? Sampai nanti orang mesti paham. Paham yakin deh. Paham ya? Jadi ini penting, yang berkomi itu ulumul Quran, paham ya? Nah, wah sini yakin ya? Mohon yakin ya? Mohon. Nah, kenapa saya menerangkan ini? Karena saya harus menerangkan tentang ayat yang tertera di kitab Bukhari ini. Nanti ketika ada surga dan ada neraka kan wanada ashabul jannati ashaban nar. Angkot wajadna ma wa'adana rabbuna haqqo. Terus sahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqo. Qalu nah. Nanti ketika di surga dan sudah terjadi nanti. Ketika surga neraka sudah terjadi ada dialek kata penduduk surga, hai penduduk neraka, kita sudah menemukan janji Tuhan bahwa orang soleh di surga. Kita sudah di surga. Apa kalian juga menemukan janji Tuhan? Nyatanya orang kafir jawabnya, oke ya, naam juga. Janji Allah kan sama orang kafir menyiksa. Dan alhamdulillah itu ya disiksa. Paham ya? Jadi orang kafirnya nabi itu ben dia dijawab. Kan kan. Sama oke saya itu ilmu itu rugi nang ndene gitu. Mungkin aliyane ra paham pantes itu wis juga terkusuk. Sing ora pantes ra paham itu aliyane pantes. Juga kan khusuk terus ngaji kok ngarep terus kan ra paham. Jadi kan aliyane ra paham ra apa bocok ngono. Paham ya? Ya, mungkin ada paham tak kok musuh. Nah, benar muntah baru so. Ya. Nanti penduduk surga itu nanya penduduk neraka. Kita ini. Ya, kita ini kan wana ada ashabul jannati ashabana. Angqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Kita ini sudah menemukan janji Allah itu benar bahwa kita orang baik. Orang baik mana nih mukmin roh kudu sempurna tenanan kok terus hati montek. Pokoknya asal mukmin orang baik. Nah bandingannya wong kafir. Nah mukmin gue bandingannya aku ya aku wis ngawur. Gue ngawur. Ya. Kata penduduk surga angkot wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Kita ini sudah menemukan bahwa janji Allah itu benar. Kita orang baik di surga. Wong kafir ditanya, "Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqo?" Apa kamu sudah menemukan kebenaran janji itu? Jawab aku itu. Kalau nah, aku ya bodoh. Dari Allah nak wong kafir mlebu. Kok aku ya mlebu. Neraka. Piye gitu. Nah, oke itu kejadian nanti di surga dan di neraka. Dan itu sekarang belum terjadi. Tapi sama Nabi dipakai ngendikan ketika. Makanya ini jenenge iktibar. Makanya ini kan menjadi masalah ulumul Quran. Disiplin, makanya ngaji ya. Tapi sama Nabi ayat yang sama dipakai iktibas. Iktibas itu dipakai tapi tidak seperti ayat itu. Paham ya? Agak-agak digubah. Tapi bukan berarti merubah Quran, boleh tidak. Iktibas itu satu makalah yang spontan dari Quran. Tapi dalam konteks yang berbeda. Terus Nabi pakai ayat yang sama, dialek yang sama dipakai ngomentari wong kafir sing melok perang Badar ya Abu Jahal CS pas wis do mati di dawuh Nabi aku dadi nabi wis menemukan kebenaran. Dalam konteks ini tentu kebenaran Nabi dan para sahabat mengalahkan orang kafir. Paham ya? Paham ya? Mungkin sampai itu siapa? Paham? Ya sih nggak tahu kamu sofa ya. Ya.
Terus, hei orang-orang kafir, saya sudah menemukan kebenaran janji Allah bahwa fa'inna hisbawah umul ghalibun, janji Allah, kita ini pasti menang, pasukan Allah pasti menang. Makanya ini saya katakan tadi bahwa kalamullah adalah ilmu. Saya ulang lagi, kalamullah adalah ilmu. Karena Allah pasti tahu bahwa kejadiannya nanti ahlul jannah ngomong sama ahlul nar begitu, ya dingendikan sekarang. Toh nanti pasti terjadi seperti itu. Berarti kalamullah azali itu tidak masalah meskipun yang dikomentari sesuatu sing hadis. Ora kok pepes sing dikomentari hadis terus kesimpulannya kalamnya Allah melok hadis. Paham ya? Mana utasi lagi goblok tenan. Tapi sawangannya pinter, perkaranya logis. Sawangannya itu pikiran min awalil amri, sawangannya. Paham ya? Tapi nanti angan-angan goblok. Masalahnya angan-angan mau sidik, akhirnya mutasilah itu mayoritas. Paham ya? Nah ini paling angel tenggene ulumul Quran. Kalamullah adalah ilmu. Sebab itu karena kalamullah itu ilmu. Cara Imam Abdul Hasan Abu Mansur Al-Maturidi. Ta'aluke kalam ilmu sama dasar itu siji. Gini ku ilmu se' alama huwa alaih. Jadi eling-elingnya ta'aluke sifat nama kalam ilmu sama dasar itu siji. Foto-foto kesimpulannya ngerti. Dia foto-foto kesimpulannya ngerti. Misalnya aku ngomong ini. Aku krungu nak Ruhin itu rabi pembindo. Enggak, ini kan kalamullah enggak. Berarti maknanya apa? Saya tahu nak Ruhin itu rabi pembindo. Meskipun di redaksinya saya dengar kalau Ruhin itu rabi pembindo. Oke. Karena Allah enggak mungkin bohong dan enggak pernah mendengar sesuatu yang enggak nyata. Nah, atau diredaksikan saya tahu, saya dengar, atau saya melihat. Madrilnya sama. Sama-sama kesimpulannya tahu. Dan tentu tahunya Allah mesti persis. Berarti madrul muta'alaknya kalam, ilmu, sama dasar itu satu. Paham ya? Kali-kali ngaji ilmu kalam. Ilmu kalam yang jadi perbedaan firqah antara ahli sunnah, mu'tazilah, jabariyah, qadariyah, murji'ah, macam-macam. Ini tenggene ilmu yang disebut ilmu apa? Kalam. Kita ngikuti ahli sunnah. Masalah ilmu aswajan. Tapi asal-asal sing ursusu kadang yo Masya Allah tenan. Ya, kalau untuk keberatan pokoknya ahli sunnah ya. Nah, kalau ora payu ursus wajar. Karena mesti asli, nah asli ora enak. Wah, tapi ini tak ursus kan sing asli. Asli ku yo ora palsu. Nah, asal-asal ursus kadang sesuatu sing ora tentang akidah diomongno. Mereka konteks kekinian. Jadi kadang anut media kursus seminar aswaja tapi konteksnya yang sedang tren media. Itu lucu kan jadi nawa. Jadi kadang benar kadang salah. Nah ternyata ini kan gak di kepentingan. Soalnya ngomong. Ya data seling-eling ya. Muta'ala ke kalam ilmu sama dasar itu sama. Sama-sama artinya tahu. Ya, sama-sama artinya apa? Tahu. Sehingga nggak tahu itu macam-macam. Tahu yang bisa rubah dan tahu yang nggak bisa rubah. Tahu yang bisa rubah adalah karena nggak bisa mengendalikan. Itu tahu yang nggak bisa rubah. Misalnya saya bilang gini, Ruhen rambutnya keriting. Sesuk yo keriting. Saya kan rambutnya Ruhen keriting. Sesuk yo keriting. Ruhen mangkau dan dia tak kusbak bodoni. Barang isak gudul. Berarti saya ngomong Rukin lu keriting, besok lu keriting salah. Dilawan oleh Rukin, besok dari Sagudul. Tapi Allah nggak mungkin, karena kalau Allah ngendikan, mengendalikan keadaan. Dan pasti sesuatu nggak keluar dari yang dingendikan Allah. Kalau saya kan bisa. Misalnya Rukin pertama ngomong bojo pertama, kan ini cinta sejati. Misalnya. Tapi nggak bisa mengendalikan cintanya. Akhirnya kan merusuk. Nah makanya ngomongane wong ora perlu. Makanya kita ini ada ngomong bojomu, ada mau disenteng-senteng, sudah kita mau kendalek tau gue. Kalau mau itu, gue ini kaya foto, seneng ngomong api, karpet api, kabel api. Semutnya udah seneng foto api. Lain nak karpet ngono tok turuti wae.
Sesuai nak mbok turuti, sesuai wong omahe apik, mobil apik, bojone kok ngono gak pas. Mulane omahe kok apik teman-teman. Ben kowe nak elek ra ketara, paham ya. Kowe tak ijazah iki. Dadi kadang-kadang wong engkek-engkek keliru, bojone ku ayu dekne elek. Yo omah apik turuti, mobil apik dituruti, sesuk ketara ra pantes. Mobil apik ngono kok lanangane elek. Mulane wong iki kudu nganggo ilmu. Mereka ada bojo di omah api, di omahku tak gawe elek kok alasane ben wong darane ayu kowe timbang omahe. Nek nganti omahe api wong darane api omahe timbang kowe. Dadi kudu sabar. Tak warai oh. Nah ini menyangkut kalam. Kalam itu keluar dari orang yang bisa mengendalikan keadaan sama enggak. Kalau yang tidak bisa mengendalikan keadaan, meskipun dia benar, kebenarannya tidak abadi karena dia tidak bisa mengendalikan keadaan. Seperti tadi saya ngomong, rogen itu keriting. Bisa dilawan, meskipun rogen besok gudur. Atau rogen ngomong, cek cintaku gak kowe sejati. Baru orang wedoan dia pun tidak bisa mengendalikan dirinya. Dikoreksilah cinta itu. Oleh istrinya juga cinta itu terus diputuskan, dibatalkan. Nah itu karena yang ngomong nggak bisa. Itu beda kalau yang ngendikan Allah. Ketika Allah mengatakan Muhammad Habibi wa Abu Jahlin aduwi, misalnya Muhammad kekasihku, Abu Jahal musuhku. Pasti perilakunya Rasulullah selalu menjadikan ridhonya Allah, perilakunya Abu Jahal menjadikan Allah benci. Karena ketika Allah ngendikan itu jadi titah. Jadi titah dan semua reaksi alam akan sesuai ngendikannya Allah. Sehingga ketika Nabi menang perang Badar, pikiran Nabi, tenang toh janjinya Allah, nah aku diparingi menang. Beliau tidak punya kekhawatiran akan kalah, karena tadi kita ya Allah pasti apa? Terjadi. Begitu juga di perang Uhud. Nabi ku seketok nak kekasih pangeran. Nabi perang Uhud itu harus ngendikan ngene. Dong, kowe sing tukang panah, ya kowe ning dhuwur ae cek menang cek kalah. Nabi itu enggak pernah Nabi ada batal cek menang cek kalah, tapi perang Uhud ngendikan, dong kamu harus kerja atas gunung cek menang cek kalah. Sampai gue tuh paham kok ada cek kalah barang. Itu Nabi. Memang beda, Nabi itu beda. Tenan akhirnya ngalami. Terus gue harus menang lah. Ojo geman ninggal lo atas gunung. Tenan sih, nak panjang gue harus menang kok ninggal atas gunung. Kok gue kalah? Karena Nabi kekasih Allah. Ngendikane Nabi cerminan kalau mau tenang. Dua orang yang atas gunung mana wong kafir kalah, wong kafir pinter. Sahabat kaya rugen dicolong wis tok ghanimah. Tentu ini dah Abu Bakar Umar, rugen ini lho. Sing medhun ke gunung ojo bayang akabir. Sahabat sing ngono-ngono iku lah sing bangsa-bangsa ngono iki. Lha kowe lho kok angel lemar kayak gini. Dan kejadiannya persis. Nabi ngendikan itu min awalil harbi ketika belum perang. Kejadiannya kan senyata itu. Menang gara-gara tergiur ghanimah, medun akhirnya kalah. Karena Nabi piye cerminan ngendikannya Allah. Ternyata perang Uhud kejadiannya seperti yang dingendikanno Nabi. Lalu pertanyaannya, kalau ini di perang Uhud, justru Nabi ketok Nabi ini. Yang sing dingendikanno bener kabeh. Mulane Khalid bin Walid itu bar menang perang Uhud terus Islam. Kita tahu bisa itu bar perang menang kok malah Islam. Orang wong ngomong seperti itu nak Nabi ku ora ono. Kalau itu masuk Islam itu bar perang Uhud. Orang kok dekne kumuluh ora bisa ngarep apa ora dene malah dadi Islam kok kaya ono wong iso ngendhalekno omongan nak Nabi. Ngomong sak munafik kok bener kabeh. Islam Khalid itu ada perang Uhud. Orang ini nak ngomong, itu rapor dari hukum. Contohnya kalau ngomong bojomu, cinta pertama dan terakhir. Mesti dia nih, dari malaikat pinjam pertama dan bisa berakhir. Pertama dan terakhir, pertama dan bisa berakhir. Lu tenang nih, ya saya paham ya. Jadi kalamu Allah, itu madlule kalame Allah. Karena Allah bisa mengendalikan, maka ngendikane Allah cek zaman cek wis kliwat, cek sing saiki cek akan terjadi sama. Karena semuanya dalam kendali
Allah. Itu nak omongan kita barang sing ape teko kon muni insyaallah karena kita sesuatu yang akan datang di luar kendali kita. Mana ra usah ada ngomong cinta hidup semati bareng lopo. Katane bojo mati kaya rabi meneh. Urung 40 dinane paham ya urung seminggune malah urung mati di cadangan. Kira gajar tenan. Oh mati sepo? Cadangan. Lah nyantane rugen mana di rabi meneh ora rabi cadangan ora iso. Angel lho golek bojo. Paham ya? Nah, terus yang ketiga ini yang perlu saya ingatkan jenengan ya, masalah perang Badar ya. Ini itu perang paling bersejarah. Nabi dulu itu perang, masalah bahasa. Biar kamu gak jadi ekstrim. Dulu yang namanya membunuh orang kafir itu pasti pas kital. Kital itu kalau dalam ilmu bahasa Arab, ilmu lughat, itu musyarakah. Musyarakah atau mustarika. Jadi kalau bahasa Arab itu gini. Doroba zaitun amron, pokoknya nggih. Doroba zaitun cepet lho macane. Doroba zaitun amron. Doroba mentung sapa zaitun zaid, amron yang amar. Jadi zaitun itu subjek, pelaku pemukul, amron itu objek yang dipukul. Itu kalau redaksinya doroba. Ya benar-benar zaid itu pelaku pemukul, amron itu yang dipukul. Misalnya saya memukul Ruhin, berarti saya pemukul, Ruhin objek terpukul. Tapi sekali dibahasakan gini itu jadi beda. Doroba zaitun amron. Itu maknanya doroba saling pukul. Sopo zaitun zait, amron yang amar. Meskipun sekarang amron itu jadi maf'ul bih. Tapi dia tidak selalu maf'ul bih. Karena saling pukul itu bisa dia subjek. Bisa dia objek. Nah, dalam perangnya Nabi semua bahasa mukotalatan pakai sebab mustarokah. Artinya Nabi yang memerangi. Mereka ya memerangi. Sahabat dia berusaha membunuh orang kafir juga berusaha membunuh sahabat. Sehingga nggak ada cerita misalnya Abu Jahal turun terus dibacok sahabat itu tidak ada. Abu Lahab pas ngopi terus dibacok tidak ada. Karena kalau itu sepihak, nama? Semua dalam bahasa Arab ketarian kesejarahan Islam adalah qatala apa? Qatala masdarnya qitalan, apa? Beda kan qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan. Tapi kalau tambah alif, qatala yaqtulu qatlan. Nah sekarang sampean tanya, dalam tara itu Nabi qital apa qatlu? Qital, pakai sebab mustarika. Mustarika artinya bareng-bareng. Ya bisa kamu menyerang, kita diserang, kamu membunuh, saya membunuh, sama-sama potensi. Karena saling apa? Sehingga kenapa dalam tradisi ulama, perang itu boleh. Karena janjian tempatnya ditentukan, ada jurinya juga henti lu. Sekali maghrib itu berhenti. Mangan-mangan sesuk mulainya. Awalnya boleh. Jadi ya karena tadi tempatnya ditentukan. Seperti perang Badar itu ya tempatnya ditentukan. Enggak perang ini di Badar, Mat. Barang perang Badar kalah Nabi, baru menang ketemu kafir. Ketemu utusan Abu Sufyan. Mat, mau iduna Uhud. Sok nang Badar aku kalah. Sok neh yo ketemu di Uhud. Yo, jadi. Jadi buatan model setia. Karena tadi ya beda sekali kalau doroba zaitun amron nggak apa-apa. Doroba zaitun amron. Nah, yang dialami Nabi itu mukotalah, apa? Mukotalah atau apa? Kital itu saling apa? Menyerang. Makanya cinta yang ngono mestinya saling mencintai. Ojo kalau di bojo ayu terus kowe sing seneng kono, naudzubillah. Wah, itu ra suwe mesti. Karena senengnya sepihak. Kamu nganggep kowe entuk dekne berkah, kono nganggep musibah, itu repot. Napa? Wong dadi wong lanang kudu ngalim juga, alang ngono ganteng. Sehingga bojomu untuk kowe iku nganggep berkah. Nek ora kabeh ya ora rabi. Perkara ini kowe mesti ada problem. Bagi istri ada apa? Problem. Kok terkenal iki ya seneng wong itu. Keren, jadi bojo terkenal loh. Jadi eling-eling ya. Terus niki peringatan kali kanca-kanca sing hafid, sing seneng Quran. Terus ning gene ilmu hadis, ono jenenge iktibas. Iktibas sing ngeten ya. Karena Nabi itu sangat menyatu dengan Quran, peristiwa yang beda ceritanya dengan Quran. Kadang Nabi redaksinya spontan tuh mirip-mirip Quran. Tapi nggak bisa dikatakan Quran karena nyon sewu ada 1-2 yang digubah, disebut apa iktibas. Tapi orang iso darah terus Quran oleh dirubah ya enggak. Kalau Quran sama sekali nggak boleh dirubah. Tapi itu iktibas. Iktibas itu
Karena lama sekali Qur'ani, jika spontanitasnya juga Qur'ani. Kayak ini loh, redaksinya Nabi kan sebut ini. Fa'inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Ini kalau di Qur'annya kan sebutnya angkot wajadna. Ya, napa angkot. Nah, ini karena Nabi itu sebagai pelaku sejarah, beliau menceritakan dirinya fa'inna qad wajadna. Paham ya? Jadi Quran aslinya kan angkot wajadna. Tapi di sini fa'inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Fa'al wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Jadi ini ya Quran, tapi Nabi ngendikan ini iktibas karena tadi Nabi saking familiarnya dengan Quran, spontannya Nabi itu lafadznya mirip-mirip apa? Quran. Tentu di Qurannya itu angkot wajadna. Paham ya? Mohon. Jadi eling-eling ini jelas, ini termasuk yang keempat bahwa ini dari dalil bahwa orang yang mati itu masih bisa mendengar. Sehingga kita rasa kaget kenapa tradisi kita cek kirim duno. Mergo ya kita yakin nak wong mati itu cek bisa napa mendengar. Mane coba awalane wong mati kirim donga ora iso ngrungokno. Iki hadis sahih Bukhari. Nah, kowe ngomong ora jelas sahih, ora jelas salah, jelas nganturi. Sing mesti jelas napa? Ini kalau waca bentuk baru kayak ahla badrin kalian ahla uhud ini kalau waca yang wonten garisnya. Sekarang Nabi juga pernah ngendikan yang sama, tentu dalam konteks yang positif, yang baik, pada orang-orang yang ikut di perang Uhud. Ya perang Uhud itu perang setelah nopo Badar. Mungkin wonten garisnya kalau corak-corak. Hadatsana Muhammad bin Abdurrahim, akhbarana Zakaria bin Adi, akhbarana Ibnu Mubarak, an Khaywah, an Yazid bin Abi Hubayb, an Abil Khairi, an Uqbah bin Amir, sekedap. Mun pagi ya. Hadatsana Muhammad bin Abdurrahim, akhbarana Zakaria, an Adi, akhbarana Ibnu Mubarak, an Khaywah, an Yazid bin Abi Habib Tayyib Samin, an Abil Khair, an Uqbah bin Amir qol. Ini gitu ya. An Uqbah bin Amir qala. Ini rumah ya. Salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qatla Uhudin. Ing atase syuhada Uhud. Jadi Nabi nate rawuh teng Gunung Uhud, badha samani sinina sakwise periode 8 napa tahun. Jadi setelah beliau dikubur 8 tahun, Nabi nate nilii terus salat jenazah teng qatla Uhudin sakwise pinten? 8 tahun. Kal muwaddi kaya dene wong sing pesen, wong sing pamit-pamit lil ahya'i maring wong sing urip wal amwati lan wong sing mati. Jadi Nabi itu kan di Madinah niku umur 53 gitu. Nabi ke Madinah itu umur pinten? 53 karena tahun Hijriah itu tahun 13 Nubuwah. Eling-eling ya, tahun Hijriah itu tahun 13 Nubuwah. Paham ya? Jadi 1 Hijriah sama dengan 13 Nubuwah karena Nabi jadi Nabi kan 40 tahun. Di Mekah 13 tahun. Berarti awal tahun Hijriah adalah 13 tahun apa? Nubuwah. Terus setelah itu Nabi di Madinah 10 tahun. Pasnya 9 lebih berapa terus kapundut. 2 tahun sebelum kapundut Nabi niku nate salat teng syuhada Uhud. Sause 8 tahun. Ya kalau Nabi di Madinah 10 tahun sebenarnya enggak sampai 10 tahun. 9 lebih berapa berarti kan 2 tahun sebelum wafat. Ya 2 tahun sebelum wafat niku Nabi nyolati syuhada Uhud kal muwaddi kaya dene wong sing pamit-pamit lil ahya wal amwat. Makanya ahli sunnah berkeyakinan orang yang mati itu ya kayak kita masih hidup. Nyatane Nabi yo pamit sampai kapundhut itu rasih sekedar pamit sampai sing urip. Yo pamit sahabat sing wis kapundhut. Makanya kal muwaddi lil ahya wal amwat. Jadi Nabi mendekati kapundhut yo pamit sahabat sing urip, yo pamit sahabat sing kapundhut. Masyhur Nabi badhe kapundhut sering teng baki pamit-pamit sering teng napa? Uhud. Mane kan ape mati kudu pamit kan mbek sing wis apa? Mati. Tenang mawon, ora kula baturi kudu ngomong wae apa. Jebule ra mati. Oh, bodoh nuruken jare. Jare seneng isor-isor jare oh. Bodoh iki aku dhisik ngomong ngene pas ra di duwe, saiki dia duwe pemaaf. Jebule semangat mati mergo keadaan. Barang rezeki membaik. Gak kita kepengen apa? Mati. Jelas ya. Kal muwaddi ilil ahya.
Jadi ini pelajaran bagi kita bahwa Nabi mencintai sahabat yang hidup juga mencintai sahabat yang mati. Karena bagi Nabi hakikat sahabat yang meninggal itu hakikatnya adalah apa? Hidup. Karena Nabi bisa dialek ya bisa. Sumatola amangkono munggah sapa Nabi al mimbar ing mimbar faqala mongko dawuh sapa Nabi. Kemudian Nabi naik ke mimbar, inni baina aidikum faratun. Ini saat temen ingsun baina aidikum ana ing atase ngarep-ngarep sira kabeh faratun ku wong sing mapak. Yo kowe tenang ae, kowe sampeyan yo mati, sing urip-urip yo mati, sing wis mati yo ngenteni aku, wis aku enteni. Sampeyan aku iku wong sing mapak kowe. Wa ana alaikum syahid. Wa ana ta ingsun alaikum ngatasi sira kabeh syahidun iku nyekseni. Jadi aku nyekseni ngamalem, aku iku loyal tenan mbek aku sampai perang Uhud, perang Badar. Aku nyekseni. Sing urip-urip itu kowe tak sekseni ke loyal tenan sampai saiki melok aku. Iku nabi, dadi ketara anak nabiku kasus. Yeso midatone wong urip, yeso midatone ngomong mati. Wa inna mau'idakum lan sak temene perjanjian sira kabeh kok ketemune al-haud iku haud. Niku al-kautsar napa inna atau nakal napa kautsar. So ketemu aku nang haud. Jadi nabi jelas bikin satu pertemuan. Segala ning terminal kan ono. Ngawur ae. Ora golek kelapatan. Jelas ya wa inna mau'idakum al-haud. Perjanjian ketemu mbek kowe napa? Al-haud. Haud itu telagane Nabi Masyhur inna a'tainakal kautsar. Ta'ala al-haud. Wa inni lan sak temene ingsun iku la anzuru yektine ningali ingsun ilahi maring haudi. Min maqami sanging panggonan ingsun hada ya ikilah maqami. Ini ketok. Dan saya melihat itu sekarang juga dari sini sekarang juga. Padahal haud adalah nanti nunggu akhirat. Tapi tadi titahnya Allah pasti terjadi. Dan tentu Nabi itu cerminan dari ngendikane Allah. Makanya kata Nabi sekarang pun saya bisa melihat. Jelas ya, makanya jangan ada Mu'tazilah. Mu'tazilah itu raiso mikir. Sawane cerdas tapi raiso mikir. Mau dari pikirannya, wong Quran ngomentari Abu Lahab hadis, berarti Quran melok. Parah. Nggak bisa nganu tuh kata. Malah darani sing ngene iki gak rasional. Mergo ketemu awak-awakan lho, pas ketemu. Aku yakin sing tau ngaji aku iki mesti do tobat saka Mu'tazilah. Mergo ngerti ternyata di sana luwih pinter. Tapi yo sing krungu terus insaf. Tak kira ini tapi ku yo ora roh. Nah kowe ora tau kaya Mu'tazilah, tapi yo ora roh bener ahli sunnah. Dadi wah. Gak ono bedane kabeh. Malah kadang komene ngene, padha Islam kok geges. Repot. Wah, parah. Ngono tok komene wis padha Islam kok. Parah. Ora roh bedane. Cara dibujuk ora roh bedane ayu mbek elek yo. Foto-foto itu kok. Darah foto wae wah. Bagaimana sih dibujuk ayu ngawur ya piye ngawur. Ya jelas ya. Mereka mau kalam wah itu kodim dan kalam wah pasti jadi titah yang akan terjadi, yang akan ngawal alam ila yaumil ya. Mulane kalau Nabi nanti ngendikan zaman akhir wae saling bunuh al-hajj. Apakah kita dibunuh orang kafir? Jawab Nabi lucu, enggak aja. Sing mateni kuwi dulurem padha napa? Islam. Itu terjadi zaman Said Husain, era Yazid, era Muawiyah perang Siffin, sampai era Abbasiyah, Fatimiyah, Seljuk, Timur Leng, sampai saiki ISIS. Itu padahal diriwayatno Nabi zaman Imam Bukhari. Imam Bukhari ngriwayatno hadis Al-Harju. Al-Harju itu kasratul qatli. Dari siapa ya Rasulullah? Sangka padha dulur. Itu nyata terjadi zaman sinten. Mulai Said Husain masyhur dibunuh kelompoknya sinten? Yazid. Siffin. Apa? Perang apa? Siffin. Perebutan Bani Abbasiyah, Bani Umayyah. Seljuk Timur Leng, era Bauddin Walad sampai Wali Songo. Wali Songo era putu Arya Penangsang mbek sinten? Stawijaya napa Wijaya sing pleret niku. Macam-macam nih. Tapi kalau terseneng jenengan wis iku masa lalu. Kalau tadi sebut-sebut mau ora ora kene turunane sapa? Sampai saniki. Lah iku berarti Nabi ngendikan zaman dhisik 1400 tahun yang lalu kalau delok TV mergo ngendikane Nabi cerminan ngendikane Allah. Pasti ya seperti itu yang terjadi. Lah itu nek ngomong kowe kira masuk. Dia aku seneng tenan mek kowe. Umurnya hanya sekian jam, minggu sekian kesempatan, selagi ana kesempatan wong ayu lain ya masih seneng. Sekali ana wong ayu lain sing menarik ya runtuh aja. Nah itu kondisional karena ngomong tapi rasa ngendah. Nggak. Orang buka-buka lah kan, wes ya.
Dari Mustafa nak wiridan asar. Oh. Sampai apa? Akhirnya yang ngono ku kaapian mau sampai apik paling apik ngaji aneh-aneh. Wirid. Dari hatu-hatu sing alim wiridane wong alim yo ngaji. Wis ngaji. Sedih mungkin lali kan. Wa inni lastu akhsha alaikum an tusyriku. Niki jelas. Iki rungokno wong sing ekstrem ya. Wa inni lan satemene ingsun lastu iku ora kuwatir ingsun ora ana ingsun akhsha alaikum an tusyriku. Niki pegangane Sayyid Muhammad. Ketika orang-orang Wahabi begitu mudah mengkafirkan orang, mensyirikkan orang, Sayyid Muhammad dan para orang-orang Sunni berdasar hadis itu jelas Nabi ngendikan wa inni lastu akhsha alaikum an tusyriku. Saya enggak khawatir kalau kamu jadi syirik. Artinya imannya orang Islam itu permanen. Enggak terbersit enggak dalam orang Islam yang paling bodoh bahwa Isa itu Tuhan. Enggak terbersit enggak? Enggak kan? Terbersit enggak dalam hati orang Islam paling bodoh nak berhala itu Tuhan enggak? Makanya kata Nabi wa inni lastu akhsha alaikum an tusyriku. Saya tidak pernah khawatir kalau kalian itu jadi musyrik. Paham ya? Artinya kowe ora usah gampang nuduh Islam ku musyrik. Nabi itu enggak khawatir kalau kalian jadi musyrik. Artinya iman kalian mesti contoh bodoh seneng duit aman, napa? Aman. Senajan contoh ngaji ngene-ngene entah Allah, aman. Paham ya jelas ya wa inni lastu akhsha alaikum an tusyriku. Saya tidak khawatir bahwa kamu akan jadi syirik. Pakai ilmu tadi loh, dawuh Allah, Rasulullah titah loh ya. Pasti kejadiannya akan seperti itu. Bahwa tidak mudah untuk mensyirikkan umat Islam. Maka sing dawuh sinten Kanjeng Nabi. Paham ya? Tapi walakin akhsha alaikumud dunya. Tapi nak seneng duit aku wedi. Wah niku nyata anak niku. Masih sujud badu ngecap bangsa duit iku. Dunia to, ora semene. Oleh dhewe Nabi ra duit kok dunya. Dunia itu harta apa tahta wanita. Nah, duit itu enteng. Nah, itu ya enteng jare kan. Tahta dia ora tertarik tak apa-apa. Ora tau nyalek ya dene gitu. Nah, pacaran tahu nak nyalek ora tau dene. Jadi apa? Harta seneng dene cuma ora duwe. Walakin minta penuh dengan ingsun aksa kuatir ingsun alaikum dunya anta tanafasuha yen to saling berlomba-lomba sira kabeh. Kala dawuh sapa rawi yen iku Uqbah bin Amir fakanat mongko ana apa ikilah waqiah iki kejadian utawa iku akhirun nadrotin ku akhire penglihatanku nazar tuha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata pidato yang terbuka itu terakhir sama memandangi apa? Memandangi siapa? Rasulullah. Ya tentu Nabi meninggalnya 2 tahun kemudian, tapi bagi Uqbah bin Amir itu kenangan saya pidato Rasulullah ya saat menjelaskan itu. Ya tentu kan meskipun Nabi 2 tahun kemudian kan tidak semua sahabat berkesempatan selalu ketemu. Kalaupun ketemu mungkin tidak, dong Jawa itu gak tamat oleh ngendikan tidak apa. Aku delok Nabi tamat ya pas pidato itu kata siapa Uqbah bin Amir. Makanya beliau punya kenangan apa? Fakanat aitil kalwaqiah akhirun nazratin nazartuha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian alhamdulillahil al-mizan muntalil wa mablagh ridha wa sinal al-ars. Alhamdulillahil al-mizan muntalil wa mablagh ridha wa sinal al-ars. Alhamdulillahil al-mizan muntalil wa mablagh ridha wa sinal al-ars. Alhamdulillahil al-mizan muntalil wa mablagh ridha wa sinal al-ars. Alhamdulillahil al-mizan muntalil wa mablagh ridha wa sinal al-ars. Alhamdulillahil al-mizan muntalil wa mablagh ridha wa sinal al-ars. Alhamdulillahil al-mizan muntalil wa mablagh ridha wa sinal al-ars.